Yo siempre creí que el amor era una herida que se cierra sola, pero la mía se abrió de nuevo aquella noche en que fingí dormir y sentí sus labios rozando mi mejilla como un secreto prohibido. En Bilbao, donde el Nervión arrastra los pecados de la gente como hojas muertas, mi marido Mario me había congelado el alma durante 10 años de matrimonio, tratándome como a un mueble viejo en nuestro piso de Deusto. Y entonces, en ese beso robado, entendí que su frialdad no era odio, era terror, el mismo que me había obligado a mí a casarme con él para tapar lo que éramos, dos hombres atrapados en una farsa que nos devoraba vivos. ¿Cuánto tiempo más íbamos a fingir antes de que el río se llevara lo que quedaba de nosotros? Me llamo José, tengo 38 años, y si me hubieras visto caminando por la Gran Vía un martes cualquiera, con mi traje gris de oficinista en la caja de ahorros, habrías pensado que era uno de esos tipos anodinos que se funden en la multitud bilbaína, hombros encorvados bajo la llovizna eterna, ojos fijos en el suelo para no tropezar con los recuerdos. Pero dentro de mí bullía un volcán de rabia contenida, de esos que no erupcionan porque sabes que la lava quemaría todo lo que tocas. Nací en un barrio obrero de Santuchu, hijo de un siderúrgico que murió de silicosis y una madre que planchaba camisas para el mundo entero, creyendo que el amor era aguantar y callar. José, hijo, la vida es como el fútbol, a veces pierdes, pero sigues jugando, me decía ella, mientras yo, de niño, ya sentía esa punzada en el pecho al ver a los chicos del equipo correr semidesnudos en el vestuario, riendo con una libertad que yo nunca tendría. Mario entró en mi vida como un vendaval fresco en pleno agosto, hace 12 años, en una fiesta de la asociación vecinal. Él era profesor de historia en el Instituto de Abando, con esa sonrisa torcida que iluminaba sus ojos verdes como las luces del Zorrozaurre por la noche. Nos conocimos bailando un aurrescu improvisado, y cuando sus manos rozaron mi cintura, sentí que el mundo se detenía, era como si el Bilbao industrial, con sus grúas oxidadas y sus humos, se transformara en un lienzo vivo. Pero éramos dos hombres en una ciudad que, aunque presumía de moderna con su Guggenheim reluciente, aún susurraba maricón a las espaldas de los que no encajaban. Aquella noche, en un portal oscuro de la calle Henao, nos besamos por primera vez, y juramos que nada nos separaría. Semanas después, para callar las lenguas y las miradas de nuestras familias, nos casamos en una ceremonia civil discreta, con testigos que fingían no notar la ausencia de novias. Es lo práctico, me dijo Mario, apretando mi mano bajo la mesa del registro. Práctico. Esa palabra se convirtió en nuestra cárcel. Nuestra vida en Deusto era un ritual mecánico, yo llegaba a casa a las 7, con las manos oliendo a tinta de los talones bancarios, y él ya estaba corrigiendo exámenes en la mesa de la cocina, con una cerveza en la mano y la tele murmurando noticias sobre el Athletic. Cenábamos en silencio, el tintineo de los cubiertos como único diálogo, y luego nos íbamos a la cama sin tocarnos, como dos extraños compartiendo un refugio contra la lluvia. Al principio, culpaba al estrés, él con sus alumnos rebeldes, yo con los clientes que pedían préstamos para sueños imposibles. Pero con los años, su frialdad se volvió un muro de hielo, impenetrable. «¿Estás cansado, José?», me decía cuando intentaba acercarme, girándose de espaldas en la cama. Y yo, idiota, lo creía. Me tragaba las lágrimas en el baño, mirando mi reflejo en el espejo empañado, preguntándome si el amor que sentimos en aquel portal se había evaporado como el humo de las chimeneas de la ría. Lo peor no era la soledad en nuestra cama, era verla filtrarse en todo. En las cenas con amigos, Mario reía con exageración ante las bromas sobre esposas mandonas, y yo asentía, sintiendo el nudo en la garganta como un anzuelo. Mi hermana Carmen, que vivía en Gecho con su tropa de niños, me llamaba los domingos, ¿todo bien con Mario? Se os ve tan normales. Normales. Esa era la palabra que nos mataba. Yo quería gritarle que normal era pudrirse vivo, que cada mañana me levantaba fingiendo ser el marido perfecto mientras mi corazón latía por él como un tambor de Chalaparta en San Mamés. Pero callaba, porque en Bilbao, donde la familia es sagrada y los secretos se entierran bajo el puente de la Salve, confesar era invitar al escándalo. Y Mario. Mario se había convertido en un fantasma de sí mismo, ojeras profundas, silencios que duraban horas, y una distancia que me hacía dudar si alguna vez me había amado de verdad. A veces, en las noches de insomnio, salía al balcón con vistas al Nervión y fumaba un cigarro, viendo cómo las luces de los barcos de carga parpadeaban como ojos acusadores. Recordaba nuestra luna de miel en San Sebastián, caminando por la Concha de la Mano, fingiendo ser turistas heterosexuales, y cómo, en la habitación del hotel, nos desatamos como animales heridos. «Te quiero, José», murmuraba él contra mi piel,
y yo creía que eso bastaría para siempre. Pero la realidad de Bilbao nos alcanzó pronto, las miradas en el supermercado de la Eroski, los comentarios de su madre en las fiestas de Navidad, cuando me dais un nieto. Y el peso de una sociedad que, pese a sus avances, aún juzgaba con saña a los que salían del armario. Empecé a odiarme por haber cedido al matrimonio, por haber elegido la comodidad sobre la verdad. Y a Mario, lo odiaba más, por su silencio, por su rechazo, por convertirme en un mendigo de afecto en mi propia casa. El primer golpe real llegó hace 3 años, en una cena familiar en el caserío de sus padres en Sopelana. Estábamos sentados a la mesa de roble, con el olor a marmitaco flotando en el aire salino, cuando su hermano mayor, un camionero con bigote espeso, soltó la bomba: «Oye, Mario, ¿por qué no invitáis a algún amigo soltero? José parece aburrido contigo solo». Risas ahogadas, copas tintineando, y Mario, en lugar de defender, bajó la cabeza y murmuró: «José es todo lo que necesito». Pero su voz era hueca, y esa noche, de vuelta en el coche, exploté. «Dime la verdad. ¿Me quieres o solo me aguantas por lástima?» Él pisó el acelerador, las luces de la autopista A8 desfilando como rayas blancas. «No empieces, José. ¿Sabes cómo son las cosas?» «¿Cómo son?». Le grité que era un cobarde, que nuestro matrimonio era una tumba, y él se limitó a apretar el volante hasta que los nudillos blanqueaban. Al llegar a casa, dormimos en sofás distintos, y al día siguiente, como siempre, fingimos que nada había pasado. Pero algo se rompió en mí entonces. Empecé a buscar consuelo en el gimnasio de la calle Iturribide, sudando horas para ahogar el vacío, o en las barras del viejo casco, donde algún desconocido me rozaba el brazo y yo me permitía soñar con una vida sin mentiras. Sin embargo, la atención no duraba. Cada vez que intentaba alejarme, Mario me reclamaba con gestos pequeños, un café preparado antes de salir, una mano en la nuca al pasar por mi lado. Eran migajas, pero suficientes para mantenerme enganchado, como un pez en la línea del pescador. Mi terapeuta, un viejo de Baracaldo que cobraba poco y escuchaba mucho, me decía: «José, el amor no es una cárcel si ambos tienen la llave». «¿Pero y si solo uno la guarda?». Empecé a notar cómo su frialdad lo devoraba a él también, bebía más, llegaba tarde de reuniones del instituto, y sus ojos, antes vivaces, se habían vuelto opacos como el cielo nublado de invierno. Sospechaba infidelidades, pero no eran mujeres, eran ausencias, huecos que llenaba con lo que fuera para no enfrentarme a mí. Y yo, en mi cobardía, lo permitía. Porque en el fondo, temía que si lo perdía, no quedaría nada de José, solo un hombre solo en una ciudad que devora a los solitarios. Aquella rutina tóxica se extendió como la marea alta en la ría, cubriéndolo todo con una capa de sal que irritaba las heridas. En el trabajo, mis compañeros notaban mi distracción: «José, pareces un zombi, ¿problemas en casa?». Yo sonreía, mintiendo con excusas sobre el estrés del banco, mientras por dentro gritaba que el problema era mi marido, el hombre que juré amar, convirtiéndome en un extraño para mí mismo. Carmen me visitaba a veces, trayendo empanadas caseras y chismes de Hecho, y yo la abrazaba fuerte, envidiando su vida normal, marido, hijos, un perro que ladraba a los carteros. «¿Y tú, cuñadito, no pensáis en adoptar?», me pinchaba ella, y Mario, desde la cocina, respondía con un «algún día», que sonaba a sentencia de muerte. La humillación llegó en capas finas, como la niebla matutina que envuelve la Arriaga. Una vez, en una fiesta de carnaval en la Plaza Nueva, disfrazados de chiquiteros anónimos, intenté besarlo en público, un roce inocente, oculto tras las máscaras. Él se apartó bruscamente, murmurando: «No aquí, joder», y el rechazo me golpeó como un puñetazo en el estómago. Volví a casa solo, caminando por las callejuelas empedradas, con el eco de las risas ajenas resonando en mis oídos. Esa noche, lloré en la ducha hasta que el agua se enfrió, preguntándome por qué diablos seguía allí, aguantando migajas cuando merecía un banquete. Pero al amanecer, lo encontré durmiendo en el sofá, con la manta caída y una expresión de niño perdido, y el perdón me invadió como una ola traicionera. «Te odio por hacerme esto», le susurré, cubriéndolo, y él ni se inmutó. Los meses siguientes fueron un pozo de silencio, comíamos frente a frente sin mirarnos, follábamos a oscuras sin palabras, como animales en celo que se odian al alba. Mi cuerpo empezó a traicionarme, dolores en el pecho que el médico achacaba a ansiedad, y Mario, en su egoísmo, ni lo notaba. Empecé a fantasear con la huida, un piso pequeño en el ensanche,
noches libres en las chocos gays de lavando, un amante que me mirara a los ojos sin vergüenza. Pero el miedo me clavaba al suelo, ¿y si él sufría? ¿Y si, en el fondo, su frialdad era una armadura contra un mundo que nos odiaba? Bilbao, con su orgullo vasco y su fachada progresista, aún albergaba rincones donde ser gay era un pecado mortal, iglesias que rezaban por nuestra conversión, familias que desheredaban, y un estigma que se pegaba como el hollín de las fábricas antiguas. La gota que colmó el vaso fue sutil, como el rumor de la lluvia en el tejado. Una tarde de otoño, revisando su móvil olvidado en la mesilla, un acto de desesperación que me avergonzaba, encontré mensajes de un número desconocido. Mario, ¿sigues casado con esa farsa? Ven, déjate llevar. No eran coqueteos, eran reproches, de un examante que lo instaba a ser valiente. Mi corazón se aceleró, no de celos, sino de rabia, así que había alguien más, alguien que lo hacía sentir vivo mientras yo me pudría. Confronté a Mario esa noche, en la cocina iluminada por la bombilla amarillenta. Dime, ¿quién es? ¿Tú escape de esta mierda? Él palideció, el vaso de vino temblando en su mano. No es lo que piensas, José. Solo charlas. Para no volverme loco. ¿Charlas? Le arrojé el teléfono, las lágrimas quemándome los ojos. 10 años de mentiras, ¿y ahora esto? ¿Soy tan repulsivo que prefieres a un desconocido? Él se levantó, la silla raspando el suelo como un grito ahogado. Tú no entiendes. Mi familia, el trabajo, todo. Si salimos, nos destruyen. Y por primera vez, vi el miedo en su rostro, no frialdad, sino pánico puro, el de un hombre criado en un Bilbao de los 90, donde el SIDA era el castigo divino y los maricas, parias. Pero su confesión no alivió nada, al contrario, avivó el fuego. Esa noche, dormimos espalda con espalda, el colchón como un abismo entre nosotros. Yo me sentía traicionado, no por el otro, sino por su cobardía crónica. Empecé a distanciarme, cenas tardías en el trabajo, salidas con colegas a pinchos en el mercado de la Ribera, donde reía con fuerza para olvidar. Mario lo notaba, y su frialdad se agrietaba en súplicas mudas, una mirada prolongada al desayuno, un roce accidental en el pasillo. Pero yo ya no mordía el anzuelo, había aprendido a nadar en aguas profundas, solo. El invierno llegó con vientos del norte que azotaban las ventanas de nuestro piso, como si el mar Cantábrico quisiera irrumpir y barrer la podredumbre. Mi rabia se convirtió en una armadura propia, respondía con monosílabos, evitaba su mirada en la cama, y por las noches, soñaba con un José libre, bailando en las fiestas del orgullo de Donosti sin cadenas. Carmen lo intuyó en una llamada: hermano, suenas vacío. ¿Qué pasa con Mario? Le conté lo justo, cosas de pareja, pero ella insistió: no esperes a que sea tarde, José. La vida es corta, como el pincho. Sus palabras me rondaron como gaviotas sobre la ría, picoteando la coraza hasta sangrar. Entonces, la noche que lo cambió todo. Era un viernes de enero, la ciudad envuelta en niebla espesa que amortiguaba los claxones del puente de Deusto. Había fingido dormir temprano, exhausto de una discusión sorda sobre la cena, él queriendo chacoli, yo solo silencio. Me acosté de lado, la espalda hacia él, contando respiraciones hasta que oí su suspiro pesado en la oscuridad. El colchón se hundió, pensé que se giraría, como siempre, hacia el vacío. Pero no. Sentí su aliento cálido en mi nuca, titubeante, como un ladrón en la noche. Y entonces, sus labios, suaves, temblorosos, rozando mi mejilla en un beso que duró eternos segundos. No era pasión, era desesperación, un adiós mudo a lo que habíamos perdido. Me quedé inmóvil, el corazón martilleando contra las costillas, mientras él se retiraba con un gemido ahogado, cubriéndose la cara con las manos. No dormí. Me quedé allí, fingiendo sueño, mientras las piezas se encajaban como un puzzle cruel. Su frialdad no era rechazo, sino amor reprimido, un amor que lo aterrorizaba tanto que prefería congelarlo antes que arriesgarlo. Lágrimas silenciosas mojaron la almohada, no de tristeza, sino de una furia nueva, contra nosotros mismos por haber permitido que el miedo nos robara la vida. Al amanecer, con el sol filtrándose gris a través de las persianas, me levanté sin mirarlo. Preparé café en la cocina, el aroma amargo mezclándose con el salitre del río, y esperé. Él apareció en bata, ojeroso, evitando mis ojos. Buenos días, murmuró, y yo, por primera vez,
no respondí con cortesía falsa. Anoche. Te besé mientras dormías. Lo siento. Su voz se quebró, y ahí estaba, el muro agrietado, el hombre que amaba asomando tras el hielo. No grité, no lo abracé. Solo lo miré, largo rato, dejando que el silencio hablara por mí. 10 años, Mario. 10 años fingiendo que no nos queremos. Él se derrumbó en una silla, la cabeza entre las manos. No es tan simple, José. Mi padre. El instituto. Bilbao no perdona. Le conté entonces lo del móvil, las charlas, y él no lo negó, era un error, un grito de auxilio. Pero tú eres mi todo. ¿Mi todo? La palabra me dolió como una bofetada. Tú todo al que tratas como a un extraño. ¿Sabes lo que me has hecho? Me has convertido en un fantasma en mi propia piel. Lágrimas rodaron por su rostro, surcando arrugas que no recordaba, y por un instante, vi al Mario del portal de Henao, vulnerable, apasionado. Pero el daño era profundo, como las cicatrices del astillero en la orilla. Esa confesión fue el principio del fin, o quizás del verdadero comienzo. No nos separamos esa semana, al contrario, hablamos por primera vez en años, sentados en el balcón con vistas al Nervión crecido por las lluvias. Él me contó su infierno, criado en un Bilbao de posguerra, donde ser gay era sinónimo de vergüenza familiar, había enterrado su deseo tan hondo que casi lo mató. Casarme contigo fue mi salvación y mi condena, admitió, y yo entendí, el beso robado era su rendición, un te quiero que no podía decir despierto. Yo le hablé de mis noches de llanto, de la envidia a las parejas libres en las terrazas de la Riaga, de cómo su frialdad me había empujado al borde. Ya no aguanto más mentiras, le dije, y él asintió, por primera vez sin excusas. Pero la herida no cicatriza de la noche a la mañana. Los días siguientes fueron un baile torpe, toques vacilantes, besos que empezaban tiernos y acababan en rabia contenida. Fuimos a terapia de pareja en una clínica discreta de Indautxu, donde la psicóloga, una mujer de acento guipuzcoano, nos obligó a desnudar el alma. El amor no sobrevive en la oscuridad, nos repetía, y Mario, poco a poco, se abría, contó de su juventud escondiéndose en los baños del instituto, de rechazos que lo marcaron como hierro al rojo. Yo lloraba oyéndolo, no por lástima, sino por el tiempo perdido, por las mañanas en que podría haberlo abrazado sin miedo. El turning point real llegó un mes después, en una cena familiar en Sopelana. Sus padres, envejecidos por el salitre y las rutinas, nos miraban con esa expectación vasca de todo bien en la familia. Mario, con el vino en la mano, se levantó de repente, el plato de cocochas a medio comer. Mamá, papá. José y yo no vamos a tener hijos. Porque somos pareja, no matrimonio de mentira. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el crepitar del fuego en la chimenea. Su madre palideció, el tenedor cayendo al suelo, su padre, rígido como una estatua, murmuró, «Hijo, ¿estás seguro?» Mario me tomó la mano sobre la mesa, temblando pero firme. Nunca lo he estado más. Yo sentí el mundo girar, terror, alivio, una euforia salvaje. No hubo gritos, no esa noche, solo lágrimas y abrazos torpes. Pero al salir, en el coche bajo la luna llena sobre la playa de Barinache, Mario rompió a llorar como un niño. Lo hice por ti, José. Por nosotros. Y yo lo besé, por primera vez en público sin fingir, el mar rugiendo aprobación. Ese outing fue el detonante. Bilbao, con su red de rumores más rápida que el metro de Echevarri, empezó a susurrar, colegas en el banco con sonrisas forzadas, padres de alumnos retirando a Mario del instituto con excusas viles. Perdimos amigos superficiales, pero ganamos aliados inesperados, mi hermana Carmen, que nos abrazó llorando y prometió luchar por vosotros, un vecino de Deusto que confesó su propia historia oculta. La presión nos unió, paradójicamente, noches de sexo redescubierto, paseos de la mano por el parque de Doña Casilda, donde los niños jugaban ajenos al drama adulto. Pero el precio era alto. Mario dimitió del instituto, aceptando un puesto freelance en tutorías online. Yo pedí una excedencia en el banco, temiendo el juicio de los clientes conservadores. Nos mudamos a un piso más pequeño en el casco viejo, con vistas a la catedral, un nido para reconstruir. La clímax llegó en primavera, durante el orgullo de Bilbao, cuando la ciudad se tiñe de arcoíris y la ría brilla con banderas. Habíamos planeado marchar juntos,
Pero Mario flaqueó la víspera. José, ¿y si nos ven? Mi hermano. Su miedo resurgió como una ola, y yo exploté en la cocina, el vapor de la sopa de alubias subiendo como furia. ¿Basta? 10 años te escondiste, y ahora, cuando por fin somos libres, vuelves a la jaula. Él se hundió en una silla, la cabeza baja. Tengo pánico. ¿Y si todo se derrumba? Me arrodillé frente a él, tomando su rostro entre mis manos, las mejillas húmedas. Entonces lo reconstruimos. Juntos. Sin mentiras. Lo besé, no con ternura, sino con la rabia acumulada, y él respondió con un gemido que era rendición. Esa noche, follamos como en los primeros tiempos, salvaje, desesperado, reclamando cada centímetro perdido. Al amanecer, caminamos a la manifestación, manos entrelazadas, el sol calentando nuestras espaldas. En la plaza del ayuntamiento, bajo los gritos de Gamor sin armarios, Mario gritó mi nombre al micrófono improvisado, declarando: José me salvó de mí mismo. La multitud rugió, y yo, entre lágrimas, supe que habíamos cruzado el abismo. En los meses siguientes, el bálsamo fue lento pero real. Mario encontró trabajo en una ONG de derechos LGTB en Vitoria, viajando menos pero con propósito. Yo volví al banco con la cabeza alta, respondiendo a las miradas con sonrisas desafiantes. Su familia se resquebrajó, su madre nos visitó una tarde de chacol y confesas, admitiendo: me equivoqué, hijos. Su padre tardó más, pero un abrazo torpe en la boda civil renovada, esta vez con anillos de verdad, selló la paz. No todo fue rosa, discusiones por tonterías, noches de dudas cuando el mundo nos recordaba nuestro pecado, pero ahora las enfrentábamos de frente, no de espaldas. Hoy, un año después, caminamos por la ría al atardecer, el Guggenheim reflejándose como un sueño plateado. Mario me roza la mano, y yo no la retiro. Gracias por no rendirte, murmura, y yo respondo con un beso en la sien, el nervión llevándose los ecos del pasado. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque en el fondo, el amor no es la ausencia de tormentas, sino aprender a bailar bajo la lluvia. Y si alguien pregunta si fuimos valientes, solo diré: en Bilbao, sobrevivir ya es una victoria.